Yabantase ayihlalani phansi ke sanhlani phansi yothi ndibhizi but ndithi mandivele because i-favorite module yam le ibhizi. Yabantase why ningayithatha into yoba islay queen esina-65 isibanjwe? Why nithule nafa nendaba? Mamelani bantase into eyenzekayo. Niyakhumbula mos islay queen esina-55 saya kwimadlanga commission sabe sisithi amanithathile ebusuku. Uye lo kwimadlanga commission edikwe finish bantase, and ke ngoku into eyamsa kwimadlanga commission andithi uMagagulo wabhala ireport. uMagagulo is the IPID investigator, lo investigator bonke obusela benzekayo ne. uMagagulo wayibhala ireport wayisubmitha kwi-employer into yokubana yeyi uyambona lo nkwale nonsense kuzafuneka nimthi pop because into azenzayo bubusela. Yava bayithatha la report bayithi ulo mntana u-city manager lo wayithi yafika kwi-head of legal yani. Wathi city manager kwi-head of legal wathi jonga wena bhala into ezawuklera lo mfo kwezi allegations ezenziwa i-IPID. Bathi zii-allegations kodwa bhala dibanisa something iqole ibe ne-legal terms uyenze qolileyo kutsho kulo hleli njengathi unxilile kodwa bhala nayikikityela lo ke ngoku wenyembezi zikamavivi wabhala kwakho ubhala abantase wayisa e-HR ke ngoku bantase. So after umkhwanazi eclearishiwe kuzo zonke ezi allegations zobusela, after eclearishiwe ngaba the-head of legal no-city manager, wafumana i-promotion after eyifumene wonke umuntu ebe-involved kulaa nto yala promotion. Wane-salary increase yakhe ingathi increaselwe ngo-400k Linda Xhasheka ngulo yase-HR wa-increaselwa 400k 400k kuwo wonke umuntu kodwa you get 400k bantase imali zethu ke ezo fine. So kuloo nto ke ngokuba wonke umuntu ufumene 400k umkhwanazi wayi-deputy chief. That's why this day simbiza commissioner mkhwanazi because chief kaloku chief phofu imithetho yoba abeyichief ayilandolwanga. Uvele wanikwa nje amagxa kwathiwa uyichief nesalary kwathiwa uyichief yonke into wanikwa irank kwathiwa chief. Ndinixelele mna. So ke ngoku into eyenzekelileyo ke ngoku i-PKTT bantase bacholachola one by one. Yaqala ngamasela la, yaqala i-PKTT last week, yaqala ngoMackenzie, yaza ngolomfo ngo-ATN, yaza kwathiwa lo makazinikele ukhisha li-stalls kwathiwa mfazi kuzafuneka uzinikele. Yabe isithi i-PKTT sinazo nezinye ezingekaqhaqhwa i-warrant of arrest but khange ndicinge yeslay queen. Ndicinge ubana okay owesine kaloku apha because owesihlanu ngulo wadecide usection 22 ne. Khandicinge le ka-city manager into nokubana u-city manager nayo izawubanjwa. Bantase bamchola u-city manager bayomtha bamxelele phofu nayo into yokubana kuzafuneka uzinikele ke sisi, kuzafuneka uzinikele. Uthe esithi but nakya bambamba. Uthe uBihari yena esawuphuma kwi-disciplinary hearing esithi uzawuhambe ayothi inyembezi zikamavi. Uthe xa esathi uyaphuma kulaa disciplinary hearing esithi uzayo-unwinder. PKTT yabe outside yathi the boys yamfaka amakhwenkwe bantase kwathiwa Kgosi Mampuru. Yava ndithe ndisajongeleyo ndathi hayi ke ngoku iphelile ngoku laa iphelile laa team yamasela and ke ngoku iphelile laa team ka-12. Nithe ngo-12 bani lo? Nithe sawuthi ngu-12 bani sithi 12E because of ekuruleni. Phelile mos team ka-12E. Hayi bantase kuthiwa nonkwale nonsense waphinda kwathiwa iyekele ubuyibanjelwe sikubambele enye ndithi bantase nalapho i-PKTT khangiyeke bantase yathi sifune HR manager, sifuna uLinda Xhasheka,
sifuna yena waye aaza phaa hayi according to section kodwa it cannot be into yokubana umntu afumane ii-recommendations ezithi into yokubana makadisiplinwe instead of ubana nina nimdiscipline niveske nimpromote nimenze uchief. It cannot be. Kodwa explain 400,000 le uyifumeneyo, explain 400k i-explanation i-explanation ye-400k. Inoba abayazi into abahlelayo. Iinyembezi zabanye abantwana, yabona le nto yenu yophatha abantu kakube emisebenzini, nenze izinto ezifani, nibe ngamasela, nenze yonke le nto, nakhela abantu emisebenzini. Abanye abantu izinyanya zabo ziyaphila because ngoku niyamenqulwa nenjenje. Inoba nabasebenzi base-City of Ekurhuleni abaya babeyitoyitoyela i-increase, niyakhumbula bakhe batoyitoyela i-increase bagxothwa bonke. Andihleki but kukho abasebenzi base-City of Ekurhuleni abakhe batoyitoyela i-increase apha bagxothwa bonke one by one. Ndinixelele noba bahleli ngoku bayaqikeleka yintsini bathi nakhuya noba bahleli ngoku andisatsho into yobana kushubile. Khasana ndibhizi nangoku ndibe yi-5 minutes ndithi heyi 5 minutes at least bantase kungona sizawuqala sibuyele ke ngoku kwischedule sethu tonight, sibuyele ke ngoku back to evening classes. Otherwise sana ku-hectic for mna, beku-hectic for the past couple of days, but yabo siyayilungisa